datai ngagai channel Indu Bui. Diatu aku ba lokasi ba tamu tamu Bekenu. Nyadi aku tu ka ngiga uhh utai kena aku ngaga jus kunyit. Adi anti meh ba video ke ka datai endur aku ngadu ke uhh bekeni chara kitai ka ngaga jus kunyit. Diatu aram kitai sama-sama ngiga kini ke tunga aku au. Jom. Iya. Iya RM3. Asam jamu tu asam samawi tu. Samawi. Nada Nada. Lain kali ada lah. Tu lah pos mengunjang nanti nah. Ah. Samawi ka nama itu. Ah, samawi. Ah, samawi. Ah, diatu kitai apa ya? Buat banak. Au, pakai dengan banak. Ah. Uh, diatu aku kan ngiga kunyit. Kunyit tu pan siti daripada ke guna kena aku ngaga jus kunyit tu. Enggau. Siapa ada punya? Ah, samawi ada punya ya. Oh. Ya lo. RM2 ya. Berapa berapa sebuting? RM2. Oh. Banyak ke lagi berapa buting sana? Empat. Empat. Ambil semua lah. Uh, kita meda kunyit tu kan untuk induk kunyit tu lah yang sesuai untuk kita ngaga jus kunyit tu tu. Empat. Pakai ya. Oh. Uh, apa sama? RM2 kah sebut sebut? Oh, okey. Apa namanya ya? RM2 aja, murah kan. Okey, dia tu. Aku dah boleh asam, asam kundung. Ah, udah mayuh dah. Aku mega udah boleh kunyit. Okey, dia tu aku tak pulai. Ah, bertemu aku ba ah, video ke kat datai. Ah, terima kasih. Kita jaga kita. Bye.